Hello viewers, welcome to the channel, Tribal Evocation Nagas. Aji moikhan yate Angphang Baptist Church, church construction, under construction te ase. To aji to moikhan around 400 something nishina manu jama hoina enaka ground floor aro post khan dhalai kuri ase. Report hisab te etu church laga seating capacity tu 2500 ase. Aro etu khotom kuribole 3 to 4 years lagibo koi ase. To moikhan etu church complete nohoa tak eni yate etu video kiman jun sai ase, to prayer te modot kuri dibi. Aro kunba yate etu channel subscribe nakuri na thaka khan bi subscribe kuri dibi, like kuribi aro share kuri dibi. Thank you. Mak thu nu ya.